ang sakramento nin pag-olyo sa nagahelang. Sakramento na tinugdas kan sa tong kagurangnan. Tanganing magtaonin grasya sa nagahelang na mapakasugliwat sa hawa kasin sa Espiritu. Asin tanganing day magbutas sa kagurangnan sa tahaw nin pagtios, pagsakit, darakan kahilangan. Ang Diyos nangangataman, lalong-lalo na sa mga nagyahelang, lalo-lalo na sa mga nasasakitan. Asin sa pagtugdas niya kan simbahan, gusto niya na masiguro na may mga ngataman sa nagyahelang. Ipaabot niya to sa satong kura parohan, mga tugang niya to na nakahigda na sa na darakan kamatayan, day na nakakalakaw, pasiling sa simbahan. Tanganing sinda, mabisita, maulyohan, makaako ning komunyon kada Domingo.